na tur nos siguidónan di Papia Ku Mi. Nos tei awe den un tremendo programa i manera nos ta bisa semper, papia ta un mekanismo humano pa trata trese hende huntu i pa hende komprendé otro. Ke mende pa nos den nos programa Papia Ku Mi, papia ta sumamente importante. Anto pa papia ku nos, nos semper ta trata di invitá un hende ku por yuda nos papia over sierto temanan. Awe e tema ta malesa, vírus i fe. Ta un tema masha delikado, anto nos ke pa bo ègt dediká tempu skucha kiko nos ta bai papia I kon nos ta e papia over di tema aki i nos a invita un un meneer, un señor ku nos a siña konosé, un guy masha placentero pa atendé kuné, un hòmber ku tin tinu di filosofia i teologia. Nos ta papiando kinan di nos invitado Dòkter Marlon Winet. Señor Marlon, kon ta bai? Ah, sí, con ta bai, señor César, un bendición pa bo, un palabra di saludo. Contento di ta hunto cu boso den boso programa y pa bo boso siguidónan. Mi ta kere eh, próximo hora cu nos ta conversa cu otro, mi ta spera le ta ameno, educativo y, edi, eh, y edificante tambe. Danki, Marlon. Danki, Marlon. Permití mi yama bo Marlon. Anto, Sigur, sigur. Eigenlijk, pa nos hende, pa nos siguidónan, ta bon pa nos sa ken ta Dòkter Marlon Winet. Bon, bo sa ki ta pasa, mi ta un hende di pueblo. Aha. Ah, m'a krese den un famia simpel, m'a krese ah, despues di mi seis aña mas m'a krese ku mi wela. Steenrijk, nan di Carlo, mi ta laga bisa mucho ku mai oportunidad di sigui studia hopi enkurashamentu di yobinan. Despues m'a bai, mi ta tin un enkuentro ku Kristu, edad hopi yòn, dieskuater aña, m'a disidí mi ta sigui Dios. Anto for di e konvivensia spiritual ei mi a disidí lo m'a kaba bebe yo, mi studia teologia, m'a bai Merka promé, despues m'a bai Hulanda, M'a studia teologia ku filosofia, anto tambe lingwistika. M'a bin traha na Sosiedat Antiano di Beibel, na Kas di Beibel, komo un di e traduktornan di Beibel Papiamentu Koriente. Anto despues m'a kuminsá traha pa e organisashon mundial ku ta promové Beibel, pero e ta promové tambe tradukshon di Beibel meimei di pueblonan indígena i kreol. Anto e trabou mi ta hasiel de mas o menos un binti pico, bon, 25 aña como traductor, anto despues 25, 26 aña mi ta hasi e trabou di, di consulente di traduccion, mi ta yuda e hendenan ku ta traduci Bijbel den nan mes idioma. Ok, dus e Bijbelnan ku nos tin, ku nos por kumpra, ku nos por haña, Bijbelnan katóliko, bo ta parti di e traduccion. Sí, sí, bon, den nos gremio nos ta papia tanto di Bijbel katóliko no katóliko, nos ta sí, Bijbel bukinan deuterokanóniko. Ke men Sociedad di Bijbel nos ta produsí dos Bijbel, unu ku e bukinan deuterokanóniko, ku ta bukinan hudiu tambe hopi bieu, pero pa motibu di historia ku tin ki kompliká pa bai den dje awor aki, tin iglesia ta aseptá nan komo palabra di Dios, iglesia katóliko, iglesia ortodoks, pero tin iglesia tin nan sí komo bukinan importante, manera Martin Luther ku ta protestant a tradusí nan. Pero e ta bisa nan ta bon pa bo lesa, pero nan ta palabra di Dios. E ta bisa bo tin dos Bijbel, bo tin un ke buki extra nan ei, bo tin un sin nan. Pero Hopi sí, bon, sí, e hopi be- bon e splikashon. traduccion papiamentu coriente, nos ta trata di papiamentu coriente, sí, sí. Hopi, hopi Bo nos bon. ta un hende nan, no? Nos tin ter un Sí. team ku atras, sí, sí, sí. Ok, hopi bon. Bale pena e splikashon ei. Awor, nos tema ta basá riba malesa, Virus, bon, awor aki tur hende konosé virus 19 i fe, e kombinashon ei, komo ta e kombinashon ei? Pa nos por kombersá riba dje. Sí, bon, bon, sí, bon, bo sa ki ta pasa, e, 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 mi ta e kombinashon ta tremendo, pasobra fe, bo ta den tur kaminda, bo mester tin fe den historia di humanidat Fe a yuda humanidat pasa dor di hopi momentonan difísil. Kompará ku algun kos ku den pasado hendenan ku ta kreyente a pasa dor di dje. Mi a duna algun ehèmpel. E ta fuerte, e ta duru, e ta mundial, esei sí. Pero nos tin pandemianan mas grandi ku a mata hopi mas tantu hende. Um, ke men di fe kristian semper a mantené su mes fuerte i duru, pasobra e fe ta juist ta yuda bo pasa dor di e tempu difísil, den bo konfiansa den Dios, al fin al kabo bo sa ku tin un fin ta yega den pandemia, pero bo sa tambe e ta pone bo focus riba loke ta importante, no? Kada kos duru bo pasa dor di dje ta pone bo focus mas riba Dios, bo famia, e balornan importante ta sali mas na kla ora ku bo ta pasa den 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 trafat, den momentonan difisil. Awor, awor, ultimo aña, ultimo aña i simannan i lunanan, Nos ta pasando den varios situacionnan masha cuestionabel den sentido ki, por ehempel, na Merca as naci un onderzoek bou di religiosonan, anto nan a bin constata cu dos tera parti di e religiosonan mericano ta kere cu Covid 19, por ehempel, como virus, como virus, a wòrdu mandá na mundu dor di Dios pa atvertensia. Ki ta bo pensamentu? E ku ta posibel di nos por pensa kos ei, ku Dios ta manda e virus aki komo atvertensia? Sí, bon, wak, e, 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 e asuntu ta ku den un mundu kibrá, mundu kibrá den sentido ku Beibel ta siña nos ku hende a peka kontra di Dios, enton e mundu no ta manera e ta normal. Bo bisa, por ehèmpel, si bo drenta mondi den selva na i bo haña bo ku un leon brabu, un leon silvestre, e ta ataka bo. Awor, mundu ta kibrá ku ta pone ku bestia feros ta ataka hende. Virus ta mesun bestia feros. Virus semper ta tei, ta de bes en kuando nan ta, mas de bes en kuando nan ta pasa over for bestia, pasobra nan ta biba den bestia kaba. Anto nan ta pasa for un bestia bai over na hende. E mundu kibrá den kual nos ta biba, enfermedat, sufrimentu i malesa ta parti di e pakete. Beibel ta bisa nos, Beibel ta primiti nos ku awor ku esei lo bai kaba. Beibel ta bisa un dia esei lo kaba. Beibel ta bisa un dia lo no tin lágrima mas. Ke mende ami no bisa nunka, mi ta bisa asina ki tur kos ku nos ta mira ku ta robes ku pasa den mundu ta pa motibu di desobedensia di hende ku ta kibra lei di Dios, anto dado momento e konsekuensianan nos ta sufri di nan. Klaro, Dios por manda algu pa atvertí hende, ami ta bòlte, ami ta bisa ki lès spiritual ami por saka for di temporadanan di krísis den mi bida, malesa, anto un pandemia asina ki sigur sigur nos tin ku puntra nos mes Kiko ta e lès ku nos tin ku saka? Lei bisa Dios ta usa tur kos. Dios ta usa tur kos pa duna nos un lès. Ami ta kere ku e kosnan di malesa, kosnan negativo ei no ta bini di Dios, ta bini di otro un banda di skuridat. Pero Dios ta usa nan sí pa nos siña un lès. E pregunta ta, nos ta siña nos lès? Esei ta un gran pregunta. E nan di ta, ki lès nos por siña, por ehèmpel, di e vírus aki ku nos ta pasando den dje? Sí, bon, mi ta kere, mi ta kere tin algun les, no? Um, e promé les ta mi ta kere bo ta siña ku um, kiko ta importante, kiko ta importante. E kurpa, ah, bo mira kon e virus aki no tabata tene kuenta koló, rasa, bario, pais. Wak, um, um, hermano Cesar, e, e tipo di virusnan ke nan te na mundo hopi be, hopi be nos ta tene di nan bon, pasobra nan ta na Afrika, nan ta na Asia. Bo sa di kon nos a tende hopi di virus aki, pasobra el a kohe henter mundo. El a kohe Merka, el a kohe Hulanda, el a kohe Alemania. E ora ei tur hende ta kuminsá grita, pasobra ora e ta loke abo ta tende di Ebola, Ebola ta mas fuerte ku Covid. Pero Ebola no a afektá henter mundu, el a afektá Afrika mas tantu. Te men ki bo ta haña e ora ei, bo ta haña nos tin tin bende nan ta selektivo tambe. Un di e lèsnan pa ami ta pa bo paga atenshon ku rònt di bo tin hende ta sufri, anto kon bo ta yuda otro hende ku ta sufri. E otro lès ta bira kara pa loke ta spiritual, bira kara pa Dios. Pasobra bo sa kuantu bo dia nos tur dia ta kontá, pero e virus aki ta pone bo. Anto e ta pone bo tambe bira kara pa bo famia, e balor di famia, e balor di bo hendenan. Hopi hende dor di e virus aki a keda na kas, por ta nan a diskubrí nan famia den otro forma. Bo ta den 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 druk druk kore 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 di bida, no ta tin atenshon pa e kasá, no ta tin atenshon pa e hòmber, no ta tin atenshon pa e yunan, no ta tin atenshon pa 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 un bida familiar huntu. Virus asina aki ta pone bo para ketu ku hey laga mi laga mi balorá mi hendenan ku mi tin. Ke mi ta kere den tur forma e virus tin hopi konsekuensia fatal, duru, mi no ta ninga nan. Pero mi ta bisa ban bolte i ban wak kiko nos por a siña for positivo, bira kara pa Dios, bira kara pa famia, bira kara pa nos mes, yega den un trankilidat kaminda ku nos ta focus riba loke ta importante i stòp di focus riba yen kos ku no ta dje importante ei. Ok, awor pa pensando riba loke Marlon ta bisando, tin awor aki of of ayera of ta anteyera ta tin un pas protest na Amsterdam, na De Dam. Anto e parlamentario Pepijn van Houwelingen di Forum voor de Democratie a pega formalmente den debate den Tweede Kamer pasobra e ta bisando ku e medidanan ku a wòrdu tumá, entre otro e medidanan di keda kas, di tres hende so ta bin bo kas òf no sali, e medidanan ei no tabata dirigí riba e vírùs, tabata dirigí riba e hende, e libertat di e hende, anto e ta kontra di e medidanan ku a wòrdu tumá ei. Kon mi ta rei mi dos kos ta ei huntu? Sí, bon, laga bisa, pa for di punto di bista di fe cristian, libertad di un ser humano ta hopi importante. Autonomia di e curpa bou di Dios, sí, pero un hende tin mag di disidí ki ta laga denter su curpa of no. Bou di sirkunstansianan normal, shon den tempu di guera, ora tin malesanan ku ta mata hopi hende, gobièrnunan por tuma desishon pa pone hende den karantena, maske bo ke, bo tin ku bai den karantena. Ke men di e henter e diskushon tokante libertat i tambe libertat di religion, pasobra ora sera iglesianan rònt mundu, ora ku a bisa ku iglesianan no tin mag di reuní riba djadumingu, riba djasabra, ki dia nan ta reuní? E ora ei tambe a bini e protesta ku, hey, ki tal di nos libertat religioso ku nos tambe tin komo kreyente pa reuní ora nos ke. Anto bo tin ku balansá, bo ta wak ku hopi falki, pasobra bo no ke duna nun gobièrnu demasiado poder. Pasobra gobièrnu, nos komo hende ta pekaminoso, nos tur, nos komo hende tin nos defisiensia, bo por entregá tur loke bo ta, tur loke bo tin den man di gobièrnu. P'esei gobièrnu bo tin ku vigilá, p'esei nos sistema demokrátiko ta duna nos e posibilidat pa protestá, pa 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 hasi un apelashon na gobièrnu pasobra ta bai siegamente. Awor e diskushon aki na Hulanda rònt mundu di bisti e e mondkapje òf no, bakunashon ku tin paisnan asta yega asina leu pa kasi obligá òf obligá hende pa bakuná. Ami ta di akuerdo pa obligá hende pa bakuná. Personalmente ami ta kontra di bakunashon pasobra m'a bin lesa esun di bakunashon e promé ku covid a bini. Hopi tempu mi ta investigá e asuntu ei, anto bakunashon, nos tur a bakuná di nos ta chikitu. Semper tin side effects ku algun hende, pero el a yuda nos. Sí mi ta haña ku gobièrnunan a probechá, esei sí mi ta kere, ku tin gobièrnunan a Aprovechá di e malesa i aprovechá di e nesesario. Anto e nan diskushon mi ta kere. Anto p'esei mi ta kere ta bon pa gruponan lanta protestá. Di otro banda ami no ta partidario di un teoria di konspirashon kaminda ku no ta tin ningun virus, ta gaña nan ta gaña. Mi ta kere, mi ta kere ta tin un virus i hopi hende a muri di e virus tambe. Pero mi ta kere si ku gobièrnunan, poder, hendenan ku tin poder semper bo por kai den tentashon di malusa bo poder. Anto p'esei mi no ta mal kontentu ora un hende duna un tiki gas, pone gasolin un tiki kontra di di laga bisa medidanan, pasobra mi ta bisa e ta balansá. Ami ta kere mester a bini medidanan, mi ta kere nan tabata bon en general, pero un tiki gas kontra di nan tambe ta bon, pasobra bo ta evitá ku nan ta sali fo'i man e ora ei. Ora un hende ku fe, no, e ta protestá. Un hende ku fe ta protestá. E ta bon pregunta, hermano Cesar. Sí, un hende ku fe. Pasobra tin dos, tin dos, tin dos koriente. Tin un koriente den kristianismo ku ta bisa, um, No wòri ku mundu, bo ta di mundu, bo ta no wòri ku politika, no wòri ku nada ku ta pasa, Dios mes ta solushoná e problema. Esei ta un koriente pasifista. Den historia kristianismo ta tin hopi kristian ta pensa asina. Por ehempel, si mi ta un iglesia katoliko, den iglesia katoliko ta tin gruponan asina ku ta pensa. Pero tin e otro koriente ku ta esnan ku ta bisa, no, bo mester juist ta envolví den politika. Bo ta haña tin ta tuma arma, bo ta kòrda e padernan, e padernan Ernesto Cardenal na Nicaragua, den revolushon di, di, di. Anti-sandinistanan a tuma arma, maske nan tabata kere den Dios, nan a bisa, nos trabou ta di protestá kontra inhustisia. Osea, dos ekstremo. Ami ta kere tin un balanse, tin un balanse kaminda nos tin ku kòrda ku nos no den mundu aki, polítika, gobièrnu, nos mester dje, iglesia tin ku pone influensha, iglesia tin ku laga su stèm zona. Pero iglesia por sinta riba stoel di gobièrnu, pasobra iglesia no ta gobièrnu. Ta tin un tempu ku iglesianan ta manda riba mundu. Sí. Ta bon pa iglesia mes. Pasobra bo ta mezcla poder spiritual ku poder material, ta por mester peligroso. Pero mi ta kere iglesianan tin mag di protestá, sí, tin mag di protestá, sí. Sí, pasobra nos ta biba den un pais democrático. Mi ta pensando hopi fuerte riba es loke bo ta bisando pasobra mi ta mira mi ku wende ku ta ta resa di orashon pasobra e kos ei ta poderoso, orashon ta poderoso. No, orashon, no, sin mas. Right? Sin mas. Pero awor e ta kuminsa wak, si mi ora, si mi orashon, ora mi ta ora, mi ta poderoso, mi ta krea un un konekshon ku mas hende ku ta resa. Sí. E ora ei e mester kura e malesa i e mester stroba gobierno pa gobierno no hasi mal uso. Sí, sí, pero, sí, sí, pero ese ta un mal, un mal completamente di orashon, si mi tin mag di bisa. Sí, sí, sí. Pero e ta, sí, e ta, e ta un kos ku ta tende hopi, manera mi ta, ora mi bai radio, mi ta bai radio, e nan ta yama, anto nan ta yama, mi sola nan ta kuminsá bisa, sí, pasobra mi sa hasi orashon bastante. Sí, pasobra nos no hasi orashon. Ami ta kere den orashon, orashon tin poder, pero mi ta kòrda un filósofo kristian ku a Soren Kierkegaard a bisa, el a bisa nos tin ku resa hopi pasobra orashon ta bon, pasobra orashon ta kambia nos. No nesesariamente orashon ta kambia Dios, pero e ta kambia nos. Mas mi resa, mas mi ta pone mi mes en sintonia ku Dios. Awor, nunka den Beibel no ta tin e konsepto di resa sin hasi nada. Esei ta un konsepto moderno. Den Beibel bo ta mira nan ta resa anto nan ta aktua. Nan ta resa anto nan ta aktua. Nan ta aktua anto nan ta resa. Tin bia orashon ta pone bo para ketu sin hasi nada. Tin bia den orashon bo por haña, bo sa kiko mi ta bai brinke, mi ta lag'é. Pero tin bia den orashon bo por haña eksaktamente opuesto. Bo ta bisa, no, mi tin ku sali na defensa. Por ehèmpel, si mi ta pasa Cesar, hermano Cesar, mi ta pasa na un, na, mi ta pasa den un kaya, mi ta mira un hòmber ku pa grandi ta, ta, ta bai abusá di un mucha chikitu. Awor mi ta un hende spiritual. Ki mi ta hasi? Hinka rudia, resa, bisa Dios para e hòmber? No, ta mi tin ku para e hòmber. Ok, Ta mi tin ku ok. Paso mi ta un hende di orashon, mes mi tin ku para e hòmber. Paso Dios a pone ami pasa den momentonan ei pa ami para e hòmber. Awor orashon no mester ta un eskusa pa ami komo ser humano no hasi mi trabou. I men nos ta duna Dios, manera un bia mi ta konta bo un kos pa bo hari aki, hermano Cesar. Un bia mi a bai un kaminda ku nan a pidi mi pa mi resa. Nos resa, ban resa pa e mosquito, pa sa, ta tin hopi sangura. Ban resa tempo di dengue ku ku e otro chikungunya. Ban resa pa Dios por mata e sangura nan. Mi di nan, no, e sangura nan te pasobra nos ta pone, nos ta laga awa den kurá, nos no ta hasi loke nos tin ku hasi. Por tanto, nos tin ku ban resa pa nos bira konsiente di ku ta nos responsabilidat pa no kria sangura. Juist. Men di orashon no ta un excusa pa e ser humano hasi loke Dios a krey'é p'e hasi. Pasobra e teksto ta bisa, Dios a krea e hòmber i muher, i el a bisa nan pa nan dominá e mundu, pa nan kuida e mundu. E, e, nan ta resa tambe, pero kuida e mundu ta ser humano tin ku hasié. Anto primer Dios ta haña falta pa kos ku nos mester hasi, anto nos ta duna Dios falta. Sè, no, bo tin rason, bo sa, Marlon. Awor, no, nos ta konsiente ku hopi hende a muri, entre otro, dor di e malesa ku nos a tin di virus. Mi por imaginá mi ku hende lo ka pèrdè famia, pèrdè ruman, pèrdè mama i tata. Na, e malesa a choka nan asina pisá ku nan sa mes ku resamentu lo yuda. Kono ta Anto, kono ta sí. definishon ei? Sí, pero wak, ese de eko, ese no asunto, asunto ta kopi be orashon. O ki ki kiko ta un bon kontesta riba nos orashon? Wak, nos tin un idea, si nos resa pa un hende kura, e mester kura. Of nos tin un idea ku nos pidi tal kos, e mester pasa. Pero esei no ta nesesariamente e kontesta 100% riba orashon. Tin be e kontesta ta ku Dios ta yuda e hende fayesé. Al fin al kabo nos tur ta fayesé un dia, anto Dios por yuda un hende pasa na e otro banda. Pasobra kon bai bini Beibel ta siña nos ku e bida aki no ta tur kos. Tin tin algu mas despues. Ke men pa nos komo hende e ta duru, pero tin un bèrdat spiritual mas grandi ku e bida aki. Ke men for e punto di bista di Dios, ta manera bo tin un mucha ta pidi bo algu, un mucha ta bisa bo, laga mi kome henter un bolo, òf un mucha ta pidi bo, laga mi hasi tal kos, laga mi kore baiskla anochi riba kaya. Abo ta bisa komo mayor no. Por ta e mucha ei ta pensa, Pakiko bo ta trata mi asina? Mi papa ta stima mi, anto ke ta ninga mi. Ke men, pero nos sa mas ke mucha. Dor ku nos sa un tiki mas ke mucha, nos sa ku tin kos ke ta pidi, paso nos ta stim'é, nos no ta dun'é loke e ta pidi. Meskos tambe Dios, paso e ta stima nos i tin mas konosementu ku nos, tin kosnan ku nos ta pidi ku nos no ta haña. Pero, orashon semper ta yuda. Dikon? Pasobra ora bo invitá Dios den bo malesa, den bo situashon ferfelu, Dios ta bin semper. Por ta bo ta e kontesta ku abo tabata ke, pero Dios por bin ku su pas, por bin ku su den orashon semper ta efektivo, solamente nos mester yuda nos mes dor di realisá ku ta semper nos kontesta o loke nos ta pidi mester ta e resultado di orashon. Dios ta kontestá semper, pero hopi bes ta kontestá na su manera, na su momento, den su forma, i tin bes bo ta wak patras, ora bo ta wak e. E momento ku bo ta den e situashon, bo no ta wak e. Hopi bes despues bo ta sinta wak, bo ta bisa, Mira man di Dios den e kos aki. E no hasi manera mi a pidié, pero el a hasi algu por ta mas grandi ku loke mi a pidié. Awor kon nos ta pará na Kòrsou ku malesa, vírus i fe? Kon nos ta pará na Kòrsou? Pasobra Hulanda ta protestá komo komunidat kontra di medidanan na Merka, pa straño ku pa pase, dos asina parti mi sa ta Dios ta mand'é. Na Kòrsou bo tin un bista ongeveer kiko ta e e averahe di pensamentu di nos na Kòrsou ku lo Dios por desi òf nò, òf ku ta un malesa ku nos ta orashon nos mester hasi òf nos mester hasi algu mas pa stroba e malesa krese. Kon nos ta pará na Kòrsou? Sí, sí. No, mi ta kere en general na Kòrsou hopi kristian kreyente ta pensa ku orashon ta importante, pero bo por tuma medida pa kontra e malesa, bo ta bai dòkter, Dios por kura bo dirèkt milagrosamente, pero Dios ta usa dòkter, remedi tambe. Den Testament Bieu nos ta lesa ku ora e pueblo di Israel ta tin malesanan kontagioso, e teksto di Beibel ta kontagioso, sak'é for di kampamentu te ora ke kura. Kima su konan, kima su tènt ku su konan, pa e malesa no plama. Ke men den Beibel kaminda tin e milager ta pasa ku Moises, Moises mes ta bisa e pueblo tin malesanan, loke Moises resa pidi Dios pa e kura e hendenan pa nan no haña malesa, Moises ta bisa Dios ta bisa saka e hende for e kampamentu te ora e kura. Ke men medida kon tin malesa ta algu masha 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 natural, e ta parti di hende di fe tambe. Ke men esei na kòrsou mi ta sinti ku nos tene bon. Un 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 preokupashon ku mi tin ta ku tin bia e konsepto di fe i di Dios por ta un tiki distorshoná. Esei por bai un tiki schuin ora eksaktamente loke mi ta bisa, ora un hende risibí un pensamentu e siña ku tur kos Dios tin ku duna mi. Òf e pensa ku komo mi ta kreyente, mi ta un hende di fe, nada malu por pasa ku mi. Ah, nada mal pasa ku mi hendenan. Ku ta pasa mal, pa, si un ko mal pasa ku bo, ta pasó bas un ko malu. I men di, ah, bo ta mas malu ku nos tur. No, Beibel ta mustra nos ku hende a peka en general, anto piká tin konsekuensia en general riba henter mundu. Klaro ku tin konan spesífiko ku un hende por hasi ku ta pone ku e ta karga e konsekuensianan, esei tambe ta bèrdat, esei tambe ta bèrdat. Si mi ta kome un kos ku mi no mester kome, mi tin preshon, mi tin kolesterol, mi ta keda kome nan, kome nan, kome nan, anto mi por resa kuantu ku mi ke, pero no nesesariamente Dios tin ku bai kura mi pasobra ami ta responsabel pa kuida mi kurpa. Pero e konsepto di pensa riba Dios komo un sort di Sinterklaas òf Dios komo un jackpot òf Dios komo un manera un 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 Aladin for di un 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 lampi un lampi milagroso ku bo ta bo ta frega riba dje anto bo ta bisa bo na mi bisa mi tres deseo bo ta haña nan tur. E konsepto ei ta peligroso pasobra ta juist ora bo ta pasa den kos difísil bo mester di Dios. Anto si bo konsepto di Dios ta ku bo no ta pasa den kos difísil, ora bo pasa nan bo ta pensa ku Dios no ta huntu ku bo. Anto ta nèt ora bo mester di Dios pa yuda bo pasa dor di nan. Nos konsepto di Dios. Teologia ta bisa e palabra tokante Dios, estudio tokante Dios. Ke men nos kada un tin un teologia. Bo mester bai studia teologia na universidat. Nos kada un tin un pensamentu tokante Dios. Si nos pensamentu tokante Dios ta eróneo, e ta pone nos deal ku Dios den un manera ku nos no ta saka probecho for di nos fe, juist eksaktamente pa e momentonan kaminda nos mester di Dios mas tantu ora situashon ta hopi difísil. Kiko ta un indikashon pa ami ku mi ta biba un bida di fe? Unda mi ta ripará serka mi ku mi ta biba un bida di fe? Sí, sí, no, excelente pregunta. Excelente pregunta. Sí, sí, sí. Esta, esta un pregunta ku kasi, kasi mi no ke ni kontesté, pasobra mi te bisa, esta un pregunta asina bon, pero mi te bai, mi te bai, mi te bai aserké. Por be, por be. Esta, esta un pregunta asina bon pasobra esta un pregunta ku mi ta kere nos tur tin ku sigui hasi nos mes tur dia tambe. E ta un pregunta ku e respuesta nos kada un den tur humildad mi ta bisa bo, ami mi ta mi ta purba ku Dios, pero ta un pregunta ku mi tin ku hasi mi mes. Pasobra komo ser humano bo ta faya, komo ser humano bo tin ku chèk bo mes, tambe bo ta chèk e zeta di outo, bo tin nos ta lubida tambe chèk e zeta di outo, pero bo ta chèk e zeta di outo, nos tin ku puntra nos mes Kon mi situashon di fe ta awor? E Beibel ta bon kla den esei. Beibel ta papia tokante un relashon personal ku Kristu komo nos Salbador personal. Beibel ta papia tokante un bida kaminda nos ta purba di biba segun Spiritu Santu. Purba di laga e kosnan malu na mente. Nos por kai den kos malu òf nos por nos por faya komo hende pasobra nos ta nos ta hende. Pero nos goso no ta den kos malu. Nos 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 afan, nos lucha ta pa bira tur dia mas mihó, mas manera Kristu ke. Un hende ku tin fe bo por bisa ta bai hopi den su Beibel kristian. Pasobra Beibel ta e bui ku Dios a duna nos tur. Te por ta kua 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 iglesia un hende ta bai, ta katoliko, ta adventista, ta pentekostal. Nos tur ku ta bisa nos ta kristian, Nos tur tin e Bijbel como palabra di Dios pa guia nos. Anto ora mi ta bisa, ora bo ta bai hala hopi cerca di Bijbel, lesa tur dia un pida, pasobra bo ke bo ke siña di Bijbel, bo ke siña di Dios. E otro un cos tambe tabata nos próhimo bon. Relacion cu Dios ariba tur cos, pone Señor tu Dios ariba tur cos, Jesus ta bisa, y stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Ke men di, mi fe cristian tin hopi teksto den Bijbel ta bisa, con mi ta bisa mi ta stima Dios? Juan ta bisa den su karta, Anto mi ta stima esun ku mi ta mira. Mi ta bisa mi ta stima Dios ku mi ta mira, mi ta pam pam biña biña ku Dios segun mi, mi ku Dios ta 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 bon amigu, pero abo ku mi ta mira mi tin rabia riba dje. Ora e Beibel ta bisa, No, no por, pasobra mi tin ku stima mi ruman tambe. Ke men e aspekto di amor pa próhimo ei tambe ta un aspekto di nos fe. Relashon ku Dios, orashon, entrega na Kristu komo nos Salbador, esei ta esei ta e base fundamental. Pero e no por ta asina ku nos ta nos ta kit'é, nos ta desligu'é, esta nos ta kita kit'é for di amor pa próhimo. Masha masha importante. Mi ta gusta Cesar e ehèmpel di krus, no? Ok. Di dianan aki, bo ta mira pa bo ta mira patras di mi di mi screen aki mi tin un gráfiko shi. Komo ku nos ta den temporada di a Pasku Grandi ka pasa, Kristu resusitá. Pero e krus tin un nifikashon importante, pasobra e krus ta un pal, un bal ki ta mustra riba, riba Dios, relashon ku Dios. Anto e otro ta horizontal, esei ta mustra riba nos próhimo. Ke mende e ta bai huntu. Mi ta, mi ta bai ku Dios, pero mi bai ku Dios, mi mester tin kontakto, komunion, amor pa mi hendenan tambe. Mi mester mustra amor i kariño pa mi próhimo. Awor bo sa, tin bia bo ta bo ta mira hende, bo ta konosé hende, nan ta bai misa, nan ta bai trabou, sali misa, bai trabou, i na trabou nan ta stroba un kolega di haña informashon. Pero nan a sali misa, nan a hasi orashon profundo, nan a kanta profundo, pero den trabou e kolega mester informashon, nan ta want'é. Ja, ja. Kon mi tuku mira e hende ei? Sí, bo, bo ya, pa de hende ei, pa en general su bisa ku e e e Bijbel ta bisa kurason di hende ta desesperadamente malbado, profeta Isaías ta bisa. Berdad te konta en su kurason ta malbado? Kurason di hende no ta bon. E Bijbel ta bisa nos hende ta nase den piká, kurtí den piká, no? Anto hende, laga bisa. Taba batisá? No, pero el bautismo no necesariamente ta sirbi perfecto. Ok. Bo ta, bo ta wak. mustra ku Bijbel ta mustra ku bo ta pero ta bai mustra asina manera ami tur e kosnan mi ta gusta riba nan riba mi mes mi ta gusta mi ta gusta komo ta bisa mi ta gusta kuminsá ku mi mes Korekto. pasobra pa mi mes mi tin mi tin mi tin un bon mi tin kuater aña mi ta papiando kinan mi tin un 44 aña ku mi ta sigui Cristo konsientemente ku mi 14 aña komo su disípulo 44 aña Anto mi tin ku bisa bo ku kada bes di nobo mi ta mira e reto pa mi mes, pa mi por buska Dios mas tantu. Mi ta mira e reto pa mi, mi ta mira tin koba ta bisa, bo sa ke Cesar tin bera bo wak, mi ta bisa nan tin be, mi ta pastor tambe no, mi ta bisa nan predikashi. Mi ta bisa mi no sa di bo. Tin bera mi ta wak den mi kurason, mi ta bisa e e ta ki koi, ta ki komo un osei, ta ki kos ei. Pasobra laga nos ser sincero, laga nos ser sincero, nos tur den nos kurason tin bira topa ku nan ku nos ta bisa, ey, ey, mi verwachta e koe di bo mes, pasobra bo a krese, bo tin hopi aña ku Dios. Korekto. Endi, e kolega ku bo ta bisa, ey, hopi be, pakiko nos ta sigui hasi kosnan robes? Ta pasobra nos no laga e Beibel, nos no laga e Palabra di Dios yena nos, nos no permití Spiritu Santu yuda nos kambia. Anto tin be nos por kai den terkedat komo hende, nos sa ku nos kabes hopi kos, Ke men un hende di fe ta bai misa, na misa e sa hopi kos ku su kabes, pero ora e sali fo'i misa e kosnan importante no ta den su kurason, e no a hasi nan di dje, anto e tin e lucha e ora e pa bai kontra di e emoshon. Pasobra, pa nos ta sinsero, piká ta dushi, piká Kada piká ta nos sin rabia riba hende, nos nos bom, mi ta mi ta bai mi ta rabia riba dje, kiko kiko. E mester nos a nos dushi ku nos pikánan. Anto e palabra di Dios bini ora e tin ku kita e dushi ei, nos mester bisa no, mi ta arepentí, mi ke kambia, Dios yuda mi. Ba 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 toka e pregunta ku bo hasi ei ami, ami lo lag'é komo un pregunta, ami lo bisa hasta un pregunta ku nos tur tin ku kontestá tur dia. Kon bini nos fe no ta influenshá nos bida di tur dia? Mi fe ta influenshá mi bida di tur dia? Pregunta importante. Pregunta importante. Sí, sí. Pasobra tiene ke sa ku fe tin di haber ku miedu tambe. Ku ta bèrdat? Fe bo punto di bista teológiko. A a splikami, splikami un tiki mas den ki sentido Cesar ke men. Dor di miedu pa no haña e virus ei, m'a usa tapaboka, m'a keda den kas, Anto ta mi fe e kos e ta. Dor ku mi a dedika tempu boso den kas, bo a dicho bo ta kansa, bo ta resa, bo ta wak bo Bijbel, pero ta miedu a pone bo bini den kas ku awor bo ta resa. Malesa a pone ku awor si bo ta resa, pero prome ke malesa bo ta resa. Sí, sí, sí. Bon, ya, mi, sí, miedu, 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 miedu ta pone i por pone hopi hende haña mas serka di Dios. No ta nada si un hende yega serka Dios pasobra el haña miedu. Por ehèmpel, si un hende ta tin den amigu ta usa droga, un di nan a fayesé, anto e disidí ku, hey, si mi sigui usa droga mi tambe ta muri. Anto mira kon hende ke muri, mi ta bai kambia mi bida. No ta nada, no ta nada ku un hende yega serka Dios. E punto ta pa no keda serka Dios ku miedu si. E pasobra Dios no nos puso di miedu. Ke men poko poko bo tin ku kambia e miedu ei pa amor pa Dios. Wanneer tin hopi hende ta bisa mi tin miedu pa bai fièrnu, p'esei p'esei mi ta sigui Dios. No, nos tin ku sigui Dios pasobra nos ta stima Dios. Awor, e asuntu di covid ei semper mañe, aunke ya el a pasa awor aki, Semper m'a haña interesante pasobra ami semper a bisa, ami semper a bisa asina aki, tin hende ta bai bakuná pasobra nan tin miedu di virus. Sí. Tin hende ta keda sin bakuná pasobra nan tin miedu di bakuna. Sí. Tin hende, tin hende ta bisti mondkapje pasobra nan tin miedu di virus. Tin hende no ta bisti mondkapje pasobra nan tin miedu di tur e kosnan ku nan a tende ke mondkapje ta hasi ku nan. Tur dos grupo por actua for di miedu. P'esei nos no huzga otro. No, bo ta tuma bakuna pasobra bo ke ba responsabilidat ta importante. Ami ta bisa esnan ke bakuna hopi di nan, a bisa Simon Capia, sea ke ta yuda, no ta yuda, tin hopi diskushon ariba, pero bo ta hasi e kosnan ei pasobra bo ta tuma responsabilidat riba bo bida. Pakiko bo ta bisti fa? Pakiko bo ta bisti fa den outo? Bo ta bisti fa den outo pasobra bo ke ta responsabel. Pero no ku ta biba den miedu. Biba den miedu. Dios no nos biba den miedu. E na mitad, pasobra ora bo karga responsabilidat. pa bo asuntunan, sea pa malesa òf pa siguridat, na modo di papia, esei ta nifiká ku ta bo fe a pone bo así. Pasobra bo fe mester te on the long run, tur dia, ògeag ku bo tin e fa bisti si òf nò. Pasobra ora bo dal bo bo bakuna, un ta nifiká ku bo lo no bira malu. No, no, no. Pero tuma responsabilidat no ta un garantia di nada, no? Nada den bida. Por ehèmpel, bo ta kome salú, bo ta kumpra vitamina pasobra nan a bisa bo ta bon pa bo tuma vitamina. Òf bo ta kome, bo ta bebe yerbanan salú. Nan a bisa bo kome hopi pampuna. So pampuna ta bon pa bo. Tur e konan ku bo ta hasi ei, bo ta hasiel pasobra bo ta karga responsabilidat. Bo mester hasié for di miedu. Pasobra mas bo kome pampuna bo kome, bo bira malu tòg. Bo tin hendenan ku a biba masha salú, haña atake serebral tòg. Pero por lo ménos nan a tuma responsabilidat. Ta den nan man ku nan a ñe òf no a ñe den e kas aki, pero mayoria hende ku biba salú, kome salú, e tin efekto salú riba nan kurpa, pero no ta 100%. Ke men di e e e tuma responsabilidat, bo sa no Cesar ta asina parti di Dios su kreashon, Dios a krea e hende, anto e nan ta bin bèk riba esun di fe. Hopi bes nos ta lubidá ku fe den Beibel ta mará ku responsabilidat. Fe no ta un eskusa. Manera nos nos ta selebrá awor aki, nos ta tin tempu di kuaresma. Nos ta kòrda e teksto na kuminsamentu di kuaresma ke tabata bisa ku Hesus a bai, diabel a bai ku Hesus riba riba tèmpel, a bis'é, tira bo kurpa abou, angelnan ta fangu bo. Diabel a reta Hesus a base di un teksto di Tèstamènt Bieu Salmo 91, pa Hesus hasi un kos deskabeyá, pa Hesus mustra ku e no tin miedu, benta kurpa bou, angelnan ta fangu bo. Anto ke Hesus di kuné? Hesus di kuné, Lo bo no pone Señor bo Dios na prueba. Ke men di Hesus ta mustra responsabilidat. No pasobra mi ta yu di Dios ku mi por hasi milager, mi ta bai hasi un milager djis manera un sirko pa mi mustra abo ku mi por hasi milager. Dios tin ku bai hasi milager kada bes pa skapa nos di nos falta di responsabilidat. Dios tin ku intervení kada bes pasobra nos resa bisa, Dios yuda mi, bula den mesora, siendo ku tin konsekuensia na nos aktonan. Anto ei ta, tin bes Dios ta hasié den su grasia, tin bes bo ta keda sorprendí, bo ta bisa, e e mi merese kopio ambu, bo ta bisa, pero normalmente tin kosnan ku nos ta paga e konsekuensia, a lo menos riba e mundu aki sigur, i despues pa eternidat tambe. Ok, awor papiando di Cuaresma, mi mi tin e pensamentu i experiencia di bida di basta tempu a laga mi realisa ku e e e acogida, e atencion ku Cuaresma tabata tin Awor e ke a kambia kompleto. Ke men di antes den mi ten rida yòn, bo ta bai bo ta bai misa, bo ta resa, bo ta bai kamin di krus, pero awor e ke e sintimentu no tei pa biba e kuaresma. Sí, no, bo sa ke ta pasa, wak, nos un pueblo, ami semper ta bisa, nos un pueblo religioso. Anto mi bis'é, mi no ke men di negativo necesariamente, loke mi ke men ku religioso ta ku nos un pueblo ku ta gusta kosnan di Dios, nos tin un tradishon, laga nos kòrda ku e doñonan di katibu normalmente no tabata ke pa e katibunan kompartí nan fe kristian, Correcto. Nan a laga ese de iglesia protestante hulandes. No pa no pa no pa akusá un hende awor, pero ta bèrdat históriko. Ta e feit bo ta papia. Anto nan a pidi e katóliko, sí, nan a pidi e padernan katóliko di Brabant, esei katibunan. Anto e padernan a bini, e padernan a hasi un tremendo trabou, pasobra e padernan a traha skol, nan a traha hospital, E padernan, figurá bo ku Monseñor Newman asina el a yega akinan, nan a kuminsá tradusí kos na papiamentu. Nan a kuminsá tradusí Credo na papiamentu, Nos Tata na papiamentu. Pasobra nan tabata sa ku e katibunan, esei ta nan idioma. Awor, mayoria di nos ta desendiente di katibu, òf si nos no ta, nos ta mesklá, òf asta si nos no ta mesklá mes, Nos tur tin e herensia. Mi ta bisa ku hende katibu ta ku hende pretu so òf hende blanku. No, nos tur. Pasobra si bo a krese na Kòrsou, si bo ta desendiente di doñonan e katibu mes, abo tambe a sufri, bo tambe sa kiko ke men ku un pueblo a sufri. Bo ta parti di dje. Anto papiamentu ta idioma di nos tur ku ke hasié nos idioma. Awor, loke mi ta bisa ta. E e e bon ku a ser así, e religiosidat no ta en e e ta bunita i e ta bon, mi ta papia bon di dje, mi ta preferá biba den un pais ku tin esei, pero no nesesariamente nunka e tabata nifiká ku un kambio, un transformashon profundo di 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 kustumbernan òf di kon mi ta aktua pa ku hende muhé, òf kon mi ta aktua pa ku mucha, òf kon mi ta aktua pa ku pa ku integridat den gobièrnu. No nesesariamente kosnan a bai huntu. Esei ta konta pa nos tur, pero kon mi ta bisa, no? Esei, anto religiosidat por hiba bo serka di Dios, pero e kombershon, e akto di kombershon di kambia, anto einan mi ta kere Cesar tin hopi rason loke Cesar ta bisa, i i i i mi ta gusta tende hendenan, bon, mi tambe tin mi edat, pero mi ta gusta tende hende di mas edat ku mi papia, so mi a krese serka mi wela i i mi sa ku bo ta siña hopi. E e e e e kuaresma ku tabata biba hopi, tabata aktonan por ta religioso ku nan tabata hasi, pero nan tabata sa dikon. Tin bes nan ta sa dikon, nan ta hasié pasobra ta kustumber. Anto e obligashon sosial ku ta tin, nan ta bisa ántes un hende ku ta hasi misa djadumingu, tur hende ta sa, bisiña ta sa ken bai, pero ta sintié obligá pa bai. Pero awor e obligashon a kai afó. Anto ora e obligashon kai afó, e ora e hende ta disidí pa su mes. Un banda ta bon, pasobra un banda por lo ménos ora ku e bai, e ta bai konsiente. E ta bai forsá. Pero mi ta di akuerdo ku bo. Ami semper ta bisa, ami semper ta bisa ku pa un pueblo ku nos ta bisa nos ta asina religioso, mi lo mas ferwaktu di mira den tempu di kuaresma. Kuaresma ta salba hende, ta komo un kos ku nan a pone litúrgiko, e ta okey, pero e ta salba, Kristu ta salba. Pero si bo ke bai tene bo mes na e fiestanan ei, anto bo lo ferwakt mas meditashon, lo bo ferwakt mas charlanan ta wòrdu duna den tempu di kuaresma tokante Kristu, lo bo ferwakt mas mas atenshon pa e bida spiritual. Anto e nan ta di akuerdo ku bo ku esei a bai hopi atras. Sigur sigur. Bon, era era kue un rumbo, laga mi bisa un un rumbo nobo. Pasobra, por ehèmpel, bo pa hasi misa, anto pidi tur bo siguidónan pa vòlg bo riba Zoom. Sí, bon, bon, eso di Covid tambe. Famia, famia por vòlg misa riba Zoom. Sí, sí. No, tin hopi kos moderno ku ta bon, pero un misa via Zoom so no ta ègt un misa naturalmente. Normalmente tin hende ta bin huntu, anto un par di hende bo wak na kas ta bon, pero bo tin rason ku tin un peligro ku kos moderno, si bo ta wak via Zoom so, anto bo no ta bai mira, bai personal. Esei tambe ta un ròl, mester keda den sierto balansa. E mester keda den sierto balansa, e mester keda balansa. E tin, e tin su bon uso, pero e tin keda sierto balansa. Pero, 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 pero lo, lo bo a bisa, Ojalá mare ta asina ku tur hende na kas ta wak iglesia na Zoom. No, no, nan ta wak otro kos. Bo mira kon internet ta wòrdu usá pa kaba ku otro, papia ku malu ku otro. Innecesariamente, sí. Sí, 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 sí. Awor, un último pregunta, pasobra nos ta kombersá asina gezellig ku otro. Último pregunta. Kiko lo bo rekomendá un hende ku ta lucha ku su fe i malesa? Sí, wak, un hende ku ta pasa den malesa, mi ta papia di malesanan króniko, pasobra wak, un malesa ku bo a sinti awe, bo a sinti un koma mañana, el a bai, Pero si bo ta sinti malesanan króniko, bo tin hende ku ta sufri di depreshon sikológiko profundo ku nan ta lucha kuné pa hopi aña, bo tin tur e malesa, no? Loke loke ami lo bisa ta, e fe, si bo ta un hende ku ta kere den Kristu, anto si bo no ta, mi ta invitá bo pa bo buska fe den Kristu, pa bo lesa Beibel, buska Beibel, pa bo buska hende papia kuné, pa bo buska Kristu den bo bida. Ah, pero ora bo ta kana ku Cristo, bo tin ku komprendé ku nos no tin kontesta. Mi no ke pretendé a to, a tole absolutamente, hermano Cesar, ku mi tin tur kontesta. Absolutamente mi no tin. Mi no ke pretendé ku nos tin kontesta, ah, mas kuantu teologia nos a studia, esei tal. Dilanti un sufrimentu di malesa profundo, nun teologia eigenlijk no ta yuda. E teologia ku ta yuda ta di wak riba krus, bo ta mira Hesus na krus ka sufri pa nos. Anto nos tin un Dios ku ta bisa mi ta sufri huntu ku bo. Pa duru ku e malesa ta, Beibel i fe kristian ta mustra nos ku Dios ta un Dios ku ta empatisá ku nos, e ta bai ku nos, pone su mes den nos sapatu. Kristu a sufri na krus. Kristu a yura bo, Kristu a sklama na krus. Ah, mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Kende Cristo a eksperensiá un skuridat tremendo, kaminda ku el a hasta sinti manera Dios Tata lag'é na kaya. Anto hopi hende ku ta sinti malesanan króniko, ta pasa hopi aña di malesa, bo por sinti bo asina, pero mi palabra di enkurashamentu ta, ta juist den bo sufrimentu Kristu ta hopi serka di bo, i ta mi orashon ku Dios yuda bo pasa dor di e temporada ei. E no ta fásil bo mira un ser kerí sufri tampoko, E ta fácil pa un mucha mira su mama, su tata sufri, su wela, su tanchi sufri, pero ta, ta tin, tin, tin un dolor den mundu ku nos no ta kabi komprendé. Tin, tin un maldat den mundu, mira guera na Ukraina, o mira malesa, hamber, ku ko. Tin, tin un bèrdat di malesa ku di kos malu, ku ta, Beibel ta bisa ora Kristu bin bèk, tur e kosnan lo kaba, pero nos tin ku bisa honestamente, pa fe ku nos tin, nos no tin kontesta riba tur. Ja. Nos kontesta di fe ta ku nos ta konfia Dios. Nos no sa tur kos, pero nos ta kere den esun ku sa tur kos i ta komprondé tur kos. Hopi bon, danki, danki Marlon. Bon kontesta i mi ta deseá ku e kontesta aki sigui keda den pensamentu di nos siguidónan i sigui buska e alternativa di bo fe ku ta yuda abo. So ta hada tòg, hè? Ja, abo tur ku No bandona fe. No bandona bo fe. No stòp di resa. No bandona fe. No bandona bo fe. Hopi grandi. No bandona bo fe. Si. Danki, Marlon. Anto danki. Siguidónan di Papia ku mi, mi a desea bo sa un tremendo dia, anto danki na Dòkter Marlon Winet. Mi ultimo palabra Winet. No, mi ta desea, mi ta manda bo danki, mi ta manda Tata ku Yu, masha masha apart, un programa di Tata ku Yu huntu. Mi ta desea boso hopi bendishon i mi ta yama boso danki tambe pa e forma ku boso ta purba moda di eduká nos komunidat den nos dushi idioma. Dios bendiciona boso y cu boso programa por sigui e aña aki cu hopi entusiasmo pa bendiciona boso siguidornan. Dios bendiciona boso. Danki Marlon y Dios bendiciona tur siguidor di cu di Papia Cu Mi rond mundo caminda ta papia papiamento. Te otro bia.